Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak-dunsanak sadonyo. Adiak-adiak jo kamanakan, sarato ranggaik-ranggaik di mano sajo barado. Kini tu, ambo, Zulkarnain Sikumbang, ka manyampaikan Pitaruah Ayah bagian nan katigo. Video ko ambo karang dan ambo sampaikan sandiri. Mudah-mudahan manfaat untuak kito basamo. Jikok ado salah jo gawanyo, kurang taratik jo kurenahnyo, mako maaflah tantang nan tu. Angku-angku dunsanak sadonyo, kalau nak maliek video ko, bukaklah di YouTube Zul Sikumbang. Anak kanduang sibiran tulang, ubek jariah palarek damam, ganti sitawa jo sidingin, ubek mato patang jo pagi. Anak kanduang badan di ayah, nan jauah di parantauan, tantu doa dari ayah jo bundo, mudah-mudahan anak siaik-siaik sajo. Mudah-mudahan anak salalu diberi kekuatan iman dek Nan Kuaso, diberi hidayah, diberi patunjuak, dan mudah-mudahan dapeklah manjalankan sagalo apo nan diparintahkan dek Tuhan kito, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak kanduang badan di ayah, tatkalo anak ka marantau saisuak, lah ayah agiah pitaruah dan pituah-pituah. Oi nak kanduang, kok mangecek di bawah-bawah, kok manyauak di ilia-ilia, jangan sampai lupo mangarajokan sumbayang, dan kana taruih urang tuo, jangan sampai durako ka urang tuo, dan pandai-pandai anak di rantau urang. Nah, kini tu lai anak kanduang badan di ayah, nan lah basamo-samo jo kawan-kawan di parantauan, pandai-pandailah nak. Mako kini tu pituah dari ayah kanduang. Ado ampek macam, ringan dikarajokan nak. Sepele bantuaknyo nan ka dikarajokan, nan ampek macam ko. Tapi jangan sampai anak tinggakan. Sabab gadang manfaatnyo, baiak itu untuak anak sandiri maupun untuak urang lain. Picayolah, cubolah itu. Nah, itulah nan ayah kaukan salamo nangko. Apo nan ampek macam tu? Mako, untuak mudah maapanyo, oi nak kanduang, mako kini tu ayah sabuik sajo ampek S. Kalau ampek S ko dikarajokan, iyo dingin hati dinyo. Apo tu nan ampek S, oi nak kanduang? S nan partamo, pabanyaklah senyum. Karano memang dari nan dijalehkan dek Nabi kito, senyum tu adolah ibadah. Tapi kalau dikaukan nak, iyo bana nak, gadang manfaatnyo untuak awak. Kalau kito basuo jo kawan-kawan awak, jo dunsanak-dunsanak awak, jo pamili awak, atau jo bos awak sandiri, dulukan senyum sabalun mangecek. Senyumlah dulu. Lontarkanlah senyum dulu kapado urang lain. Insya Allah, dirinyo ka tanang, baitu juo diri awak tanang. Dulukan senyum daripado mangecek. Tu S nan kaduo, oi nak kanduang badan di ayah. Acoklah untuak mangucapkan salam, yaitu salam. Wakatu awak basuo jo kawan awak, atau awak baru tibo, ucapkanlah salam. Dan sekaligus mauluakan tangan untuak barsalaman. Karano di zaman kini ko pandemi, kak di jauah ya basalam, nan jaleh di dalam hati awak lah mauluakan tangan, walaupun hanyo sakadar sarupo iko atau sarupo nangko. Tapi nan jaleh kito salam. Karano salam tu iyolah doa. Kito mandoakan urang lain. Kito mandoakan dunsanak-dunsanak kito, wahai nak kanduang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kito mangucapkan salamaik, kito mangucapkan barakah kapado urang lain. Aratinyo bana, itulah untuak awak. Sabab ado banantun, salam itu adalah doa. Doa. Kito mandoakan urang lain. Jikok kito mandoakan urang lain tantang kabaikan, untuak kabarkahan, untuak kasalamatan, untuak murah rasakinyo, untuak dapek hidayah, hakikaiknyo mandoakan diri kito. Sabab malaikat salalu mandoakan, yaitu urang-urang nan mandoakan urang lain. Walaupun urang nan didoakan tu ndak tahu, mako malaikat, sapanjang apo pun doa awak untuak kabaikan, malaikat itu hanyo akan bakato, "Ya Allah, samoga apo nan diucapkannyo juo untuak inyo." Mako, janganlah sagan-sagan, oi nak kanduang, untuak mambari salam dan barsalaman jo kawan-kawan kito. Anak kanduang badan di ayah nan jauah di parantauan. Nan katigo, oi nak kanduang, di dalam anak bergaul samo gadang, bergaul jo siapo sajo, lakukanlah S nan katigo. Apo itu? Sapo. Banyaklah manyapo. Walaupun awak kenal-kenal baitulah jo urang, sapo. Dari ma mak, dari ma angku, dari ma etek, dari ma uni. Mako itu akan manimbulkan hal nan positif untuak awak. Baraso awak maharagoi urang, mako untuak itu, urang nan kito sapo, dio maraso baguno. Nyo maraso bamanfaat untuak awak. Sanang hatinyo jikok disapo. Mako, urang nan suko manyapo itulah tando urang nan sopan, urang nan santun, urang nan mangharagoi urang lain. Jadi, banyak manyapo lah. Apo lai jo urang nan lah kenal. Jo urang nan alun kenal bana jo awak, awak sapo, mako lamo-lamo batambah akrab. Dengan keakraban, saliang manyapo, tantu saliang mangharagoi. Salanjuiknyo, hoi nak kanduang, nan tarakhir, S nan tarakhir. Apo itu? Sukron. Sukri. Bersyukur. Berterimo kasih. Tarimo kasihlah, nak. Dikalo ado urang nan magiah awak, dikalo urang ado nan manolong awak, bahkan sampai tatkalo urang ado mambali sasuatu kapado awak, mungkin manggaleh anak kanduang, ado nan dijua, tu urang magiah pitih ka awak, ucapkanlah tarimo kasih. Tarimo kasih. Baitu juo di wakatu anak kanduang mambali sasuatu kapado urang. Barang urang tu lah diambiak, ucaplah, "Tarimo kasih yo, tarimo kasih." Sanang hati urang lain. Nah, itulah, jangan sampai lupo. Apo lai urang yo nan bana baragiah ka awak. Baragiah sasuatu, peduli kapado awak, ko magiah pakaian, ko magiah makanan, ko magiah pitih. Jangan sampai lupo mangucapkan tarimo kasih, atau manolong awak, atau maagiahkan jalan kapado awak, atau manasihati awak. Tarimo kasih. Sanang hati urang nan bahadapan jo awak. Nah, itulah anak kanduang badan di ayah nan jauah di rantau urang. Jangan sampai tinggakan nan dianggap remeh, sepele, ringan, hanyo sekedar senyum, hanyo sekedar mangucapkan salam, hanyo sekedar mangucapkan atau manyapu, dan juo hanyo sekedar mangucapkan tarimo kasih. Nah, jangan ditinggakan itu. Mudah-mudahan akan dingin hati wak dalam mahadopi kahidupan ko. Itu sajo nak kanduang pituah dari ayah. Mudah-mudahan anak salamaik di rantau urang. Mudah-mudahan salalu diberi kasehatan dan bilo maso bisa basuo baliak jo ayah kanduang, jo mandeh kanduang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.